Hello! Tere! Meil on eestikeelne video paikal. Ma olen harjunud siin soome ja inglise keeles rääkima. Me oleme Eestis Kehalas ja tuul puhub. Rain Iiernurm kohe ütleb meile, et meil on heli on lahtes. Proovin natuke valjemalt rääkida, siis te kõik kuulete hästi. Võid meile uue GoPro kinkida, kui tahad. Meil on kõik raha Nissan jalla läinud, meil ei ole raha. Okei. Nali näljaks. Treenipäev. Privaat treenipäev. Martin ja Karel tulevad ka varsti. Meie autod on jälle valmis. Treening kõlbulikud. Paneme siin need jublakad maha sinna kehale ringi rajale. Ja siis saame testima hakata. See on meil, ma ei tea, nädala aja jooksul. Minul on näiteks neljas testimine. Mina olen... Ma olen ühe testimise teinud just. Jah, ühe korra. Ja ma olen ikka vist rohkem sõitud kui Michael praegu selle ühe testimisega kokku. Ilmselt. Nii, street autodega ongi lihtsam natukene kõiki neid asju teha. On väga lihtne. Soovitan kõigile soojalt tulge. Seda vaja. Seda punast või alged? Ma ei tea, kumba tahad. Igal legad. Vaata, mehed jäävad alati poisteks, vaata. Aga asjad lähevad suuremaks. Kule, võiks mingi püramiid ehitada. Teeme siia selle Red Bulli värava. Selle alt pead läbi lasma. Mäed maike hakkame lasma. Kule, siis oks jumal ägeda, kui kaana rahad ja täpselt vaata teeti selle rekka kõrguseks. Siis nagu pead vaata rekka alt läbi kõdmi kes sõitma. Pääs see siia kuskile. Vaatan, kus ta heled on punkt on. Siin on suhtel. Enam vähemist. Esa, aga me paneme raja paika ja meil täna mingit filmimehi ja naisi ja midagi ei ole. Sest et täna on neljapäevane päev. Me saime vabaks ennast, aga teised... Me oleme nagu mingi kaks töötud lihtsalt. Chillime keset päeva kuskil raja peal. Me teeme midagi kasulikku. Nii, teine peaks kuskil siia tulema, siis saab 8 sõita. Jah, mõtlen küll. Montaaž tuleb pigem vlogistiilis või siis sisekaameraga või väliskaameraga, aga mingid väga väliklippe ei tule, võibolla Lars telefoniga teeb, siis saab neid kasutada. Võt, ühesõnaga hea, kui on selline rada kasutamiseks olemas meil, et saame tulla ja kasutada seda. Aitäh kõigile, kes seda meile võimaldavad, eelkõige kehala rängimehed. Omanikud. Nii et... Ülmega konus ka. Panna initiation pointiks sinna. Ma tahaks täna ikkagi sõita Nissaniga terve selle raja niimoodi läbi, et... Larsil on järgmine nädala vahetus on võistlus ka siin. Ma peaks ka vist initiationit proovima. Algus alustame nii nagu me alustasime. Käe soojaks ja siis on julgem minna. Ihana kässari. Paar ringi tehtud. Turbo plantsi vaheline tiend lendas jäad sellepärast, et üks bolt väristas lahti, mille ma just garaasis pingutasin kindlalt, road bolt kindlalt ära. Vahepeal jõudsid härrased ka, Karel ja Martin. Lars on ka mingid ringe teinud. Ma selles suhtes sain sõidetud. Aga, ma ei tea, eks ma vaatan. Ma võtan siit need, meil aega natuke kõik on. Võtan midagi lahti, vaatan äkki, võtab palju midagi. Päike loojub kell
9 õhtul on asja, et meil on veel kõvasti aega. Meil on siin hakkab, mis see kell on? Mingi 4 hakkab saama äkki või? Tea, midagi hakkab. Oldiga süüa rakverest ja õhtuni. Oldiga uus plants. Jah, või see tihem. Aga ma vaatan, ma lasen tal natuke maa jahtuda, sest see on veits kuum ja siis saab edasi mõelda. Oeh, need uue autod ite vead. Kõigini. Nii. Auto on jälle koos. Ja saab vaadata, kas läks midagi paremaks või läks halvemaks. Eks siis lähen teem proovi ringi. Nii, saime selle asja, mis meil seal oli, saime korda, aga tuli kohe uus viga ülesse, nägin kapotjalt, tuli korra kärsakat ja juhtus nii, et turbo pealevoolu aendliitmiku toru läks katki ja selleks korraks on jälle treeni peal läbi, meil on natukene kehvasti nende treenidega praegu läinud. Ütlen ausalt, et kitt hakkab lõdvaks minema, aga teeme korda, vaatame, saame äkki uuesti värsti teha trenni. Nii et jah, stay tuned, Lars saab veel sõita, Lars on auto ja rada hakkab ka välja tulema. Nii et olge lainel. Siia Pauna proovi natuke suurema kaarega tulla vaata, joonistus on tal laiemaks. Käsipiduri peal elame esimest seda käsipidurit ja siis ta läheb ilusti. Siis mul ei üli palju aega ka, et sinna äärde ilusti ronida ja edasi kütta. Enam-vähem okei. Okay. Kehalas esimest kohta võtma. Aga jah, natuke treeni meil ja saab auto kätte äkki. Okay. Õli see jätkates, saastki lõuptäkis. Aga jah, tänaseks siis pakkime kokku. Vaatame, mis saame hakkab edasi. Stay tuned. Kus küpsetab raisk? Korralik smoke machine.
me oleme Piibe maantel üritusel nimega Avalaks, mis on siis hooaja alguses nii-öelda esimene üritus, kus testitakse autos ja tegelikult me oleme 5 korda enam seda juba autot testinud ja need ei ole nii-öelda hästi läinud meil. Meil on selles suhtes on hästi, me oleme leidnud vigu, mis on hea, mitte me ei ole leidnud neid kuskil Riia võistlusel, kus ei ole asju saada ja kus ei ole aega, nädal aega, et remontida seda või tellida. Ühesõnaga, ma olen päris palju juba trenni teinud siin, auto on üli hea, jõud on igast asendist, suitsu tuleb, juhitavus on üli hea, ehk siis ma lihtsalt põhimõtteliselt teen tandem trenni ja õpin autot paremini tundma, mis asjad mida teevad, kuid jah, ütleme nii, et 36-ga võrreldes jõud on rohkem, juhitavus on stabiilsem ja kiirust on rohkem. Ehk siis kõik kombo on nii-öelda paremaks, mida meil oligi vaja nii-öelda 36 pealt tulles. Ehk siis jah, ja sõidan siin mingid ringid veel ära ja siis ma arvan, me oleme valmis hooajale vastu minema. Auto on hea, viimased asjad, mis reeglitele vastavaks on vaja teha, jõuame ka nüüd ära teha, mis tegelikult pitta ammu valmis kui olema, aga kuna ettearvanud probleemid tulid uue autoga, siis natukene ajaga edasi lükkunud, aga noh, need on nii väiksed asjad, et mitte midagi nii-öelda väga ajakulukat ei ole. Kõik refid said otsa, mis tähendab seda, et auto töötab. Ühtegi mingit errorit meil enam ei olnud.
et tundub, et see vaev, mis meil näinud on trennidega, on tasunud ennast, nii et järgmine video ilmselt tuleb juba sellest, kus kas me oleme trennis veel ühe korra või siis on juba Larsi võistlus järgmine talavahetus kehalas. Eks siis tuge kõik kaasa elama meile, Lars teeb oma debüüti võistluse esimese ja seniks seal kulustage likeida, shareida ja subscribeida. Näeme järgmine kord, tšau! Ära seal! Oh, you a trip, cause me and you